Praise the Lord. Bazalwane bami, sanibona ngegama likaJesu. Amen. Siyabonga kakhulu. Thank you for making time and be here as we dine into the scriptures. Amen. I want us to work on something and see what sizosebenza sifike phi today. Please open for me to the book of Mark, chapter 11. Lento Mark chapter 11, and I want us to check what verses 20 says, and then from there we will then begin the direction of the day. Mark chapter 11, verses number, what did I say, verse 20? Verse 20. No, it's not verse 20, it's verse 22. Amen. Amavesi maningi, amanye siwabona ngomoya, amanye siwabona ngamehlo, kuya ngokuthi ulesikhathi. Ayibonga Nkosi. Amavesi aney'nsuku. Khona la shumela omunye ubaba lapha egama lakhe. Ngibona litrenda ku-social media, omunye ubaba nje abamhloniphayo kakhulu abahlobo bakhe. Wafika lapha wabeka inkonzo lapha esikoleni elwandle. Igama lesikole sangale igama lakhe. Wase yayivula incwadi kaJob. Hey, wayememeza inyakanyaka. Wathi manje uyawatrenda kule nsuku, ngathi umoya ongcwele sisikhumbule kule nkinga. Right. Mark chapter 11 verses number 20. What translation are you using? Ayinagama. Uthini? Yeah, I want you to ngicela unginikeze leyo mic le. Read for me what you call New Living Translation verses number, because 22 years. Mark 11, verse 22. Then Jesus said to the disciples, "Have faith in God." Master, Father, we thank you. We pray that you enlighten us at the hearing of your word, that usilethele ukuqonda for the sake of application, because our desire is to have good results from what you believe is your will about our lives. In Jesus' name, amen. My translation, by Bizoti, a Passion Translation, Jesus replied, "Let the faith of God be in you. Let the faith of God be in you." We discussed something on Sunday, which I feel that I said two things, and I'm going to try and work on something. I was listening to the sermon as I was driving back. Ngilalela ukuthi ngesonto bekuthiwani. I could pick up that, and let me just do some one emphasis on the teaching namhlanje. Maybe next Tuesday I'll take it further from there. I said on Sunday two things you must note if faith has to work. It works on the basis of the revelation that you have about God, and also the revelation that you have about His ability. And I pointed to His ability as His word. So two things. Yilokhu uNkulunkulu akwazi ukwenza ngezwi lakhe, nalokhu uNkulunkulu ayikona. That's what I dealt with on Sunday. listening to that sermon, I felt that I should make an emphasis on having a revelation of who God is. That if you can build that one, for me, that one is key. So that the manifestation of power is automatic. Because if ukholo lonke ulakhele ekuthaneni khonto azoyenza, uba discouraged when he decides, when he's not willing to do anything. Ayibonge Nkosi. We have references in the scriptures of uNkulunkulu not willing to do anything. The story of David, ingane iyagula. He fasted, which is the system that thina abantu abakholwa, we believe ukuthi make wafaste nje kuzokwenzakala lokho okufunayo, and which is true. But when you check to the story of David, he fasted for ukuthi kuphile ingane yakhe, yafa ifastile. Then you then say, kwenzakaleni? Come to the notion, i-willingness yakhe, uyathanda lokukwenza, ngoba akenzi ngoba enzela wena, wenza ngoba ethanda. So you must come to that level yokuthi ungcono yakho ubuhlobo naye, so that ukuthanda noma ungathandi kwakhe kungakuphazamisi. That's what we call faith. Amen, bazalwane bami. When you have faith in him. So I then said to myself, okay, let me come namhlanje kule session, sibuke yena ukuthi what is he able to do, because I felt that Sunday had dealt much with his personage, but I want to make a contribution ukuthi kufanele siyakhe lento ukuthi he is able. Ephesians 3 verse 20, funda Ephesians 3:20 will say, Ephesians chapter number 3 verse 20. Mama, ngibheka kahle lapha efonini. Anongitshela ngani vele ngisike ikhanda ngathi nezinkinga, kanti cha. Nginazinkinga. I-COVID phela yangasenzela inkinga. Ake sixoxe lo ndaba sokuyele verse. Angithi wonke umuntu manje wayesephuthuma ukuthi akasontise ngefoni. So ke manje ngisho ukuthi somehow abantu badecide ukusontisa wonke umuntu Facebook, yabona. Eyi, kodwa khona engingayikhohlwa kubona konke uFacebook engababukela ngesikhathi se-COVID. Yabona njengoba i-screen sithe siphelele. Engabasashumayela ubaba evele ekhoneni le-screen. Kodwa abasamtsheli kanti ajikisa ifoni uyasitha. Evele kancane ekhoneni. Yonke iside leli iveze udonga, yena ungathi uyasilunguza. Maye ngishayishaya ngicabange lona, ngeke ngisho ukuthi ubani, maye mengimbona engivele ngiphele insini. Sande kumbona nje kanti enci uyangibusisa, ngangathi ukuthi hayi ngangigxekile ngalalanga ngesikhathi se-COVID usilunguzile khoneni. Praise the Lord. So ke ngisho ukuthi nami ningikade ngaloke ngithi kanti ngiyadashila. Ephesians 3:20 says, Ephesians 3:20. Now all glory to God, who is able through his mighty power at work within us to accomplish infinitely more than we might ask or think. Listen to that one. Go to NIV translation. NIV. Now to him who is able to do immeasurably more than all we can ask or imagine, according to his power that is at work within us. Go to Amplified translation. Now to him who is able to carry his purpose and do superabundantly more than all that we dare to ask or think, infinitely beyond our greatest prayers, hopes, or dreams, according to his power that is at work within us. Paul is saying, yazi ukuthi uma ucabanga noNkulunkulu nokwenza kwakhe, ayikho into ongayicabanga ibe seyifikile kulokho akwazi ukukwenza. Ngoba uthi lokho themba ukuthi uyakwazi ukwenza, ukwazi ukwenza ngaphezulu. Lokho ocetha kwenzeka, ukwazi ukwenza ngaphezulu. Lokho ocabanga ukuthi ukwazi ukwenza, ukwazi ukwenza ngaphezulu. Amen, bazalwane. Kusho ukuthi this is to say then, so whatever imagination, whatever prayer request, whatever hope, whatever desire onayo ukuthi uNkulunkulu uzokwenzela, khulisa isambulo onayo ngaso ngaye, so that ungezuzi-limit-a emphumeleni ozoba nayo. The revelation that you have of him, that he is able do exceedingly abundantly, far above what you imagine or ask. Mona leso sithombe sokuthi ukwazi ukwenza okungaphezulu, yayibona, ukhona kufuna ulenze lapho, uli-encourage lapho lo Nkulunkulu ukwazi ukwenza nokungaphezulu. So uma ubambeyena, uyazi ukuthi ngibambe inqanawa, because ukwazi ukwenza nokungaphezulu, ukwazi ukwenza. I-Amplified give us good details so that you have a picture yaNkulunkulu ongaphezu kwakho konke, okwazi ukwenza konke. So in that note, ngifuna ukuthi bazalwane bami sibe nesineke namhlanje. I want you to look at the book of Isaiah. Since si kule session, kuyona session yokuvutha, ngifuna sibe nesineke, ngifundele iBhayibheli, ngehlike nalo lamavesi, uzomuzwa ekhuluma. Isaiah chapter 40. Did I say so? Yeah, Isaiah chapter 40. I want you to listen. Isaiah here uchaza uSimakade. I'm taking it from the New Living Translation. Uthi u-12, who else? Awufunde lapho verse 12. So he's painting the picture that God has no equal. Angithi ngiyezwa baba. So lo sibhalela la uIsaiah usibekela isithombe so uma ukhuluma noNkulunkulu, he has no equal. Verse 12. Who else has held the ocean in his hand? Who has measured off the heavens with his fingers? Who else knows the weight of the earth or has weighed the mountains and hills on a scale? Uthi asenze kanje ngoba ngifuna ukubusa kuNkulunkulu. Uthi kodwa ke ngifuna ukwenza i-comparison, ngithi ubani obamba ulwandle ngesandla? Awu bazalwane bami, uthi ubani okala amazulu ngomunwe kuma uNkulunkulu wakho? Uthi ubani okala isisindo somhlaba? Ubani okala izintaba? So he's giving you a picture ukuthi awuna choice, you must have faith in this God. Verse 13. Who is able to advise the Spirit of the Lord? Who knows enough to give him advice or teach him? Kuthiwa noma kungafikani, u-level yokwazi kwakhe nokujula kwakhe, akekho ongafika embonisi. This is the God you serve. Next verse. Has the Lord ever needed anyone's advice? Amen. Does he need instruction about what is good? Funda lo verse again. Has the Lord ever needed anyone's advice? So this is a picture of the God that you must have, the God that you serve, yes. Does he need instruction about what is good? Did someone teach him what is right or show him the path of justice? Njengoba ukhuluma ngoNkulunkulu, umbeka la wakwadingana isiluleko. Ngoba zana bami, namhlanje angishumayeli, ngifundela nje amavesi bese sithandazo. Kuthiwa lo nkulunkulu wakho khona la ngezwa khona kuthiwa wathi ake ngimeni, ake ngiyo-consult. Kodwa wena yedwa ongadingi isiluleko sami. Nikhona bazalwane bami? Kuthiwa akukho la khona yofunda ukulunga, akukho la ufunda khona ubulungiswa. Verse 15. No, for all the nations of the world are but a drop in the bucket. They are nothing more than dust on the scales. He picks up the whole earth as though it were a grain of sand. All the wood in Lebanon's forest and all Lebanon's animals would not be enough to burn an offering worthy of our God. Note the statement of the writer there. Uthi mawukhuluma ngoNkulunkulu, umhlaba wonke uvele ufukule sengathi uthatha inhlavu yothuli. Umhlaba wonke uvele ubambe nje. Oh bazalwane bami, qhubeka ntombazana. The nations of the world are worth nothing to him. In his eyes, they count for less than nothing, mere emptiness and froth. To whom can you compare God? What image? image can you find to resemble him? Kuthiwa uma umbuka lo nkulunkulu ochazwa ngenhla, ubani ongathi umbeka la uthi lo uyafana noSimakade, umfanise athi uyafana, uthi ubani ongathi umbeka umfanise naye, ukuthi hayi, lo naye angawubamba umhlaba ngesandla, naye angalidweba izulu ngomunye. Qhubeka. Can he be compared to an idol formed in a mold, overlaid with gold and decorated with silver chains? Or if people are too poor for that, they might at least choose wood that won't decay and a skilled craftsman to carve an image that won't fall down. Kuthiwa Haven't you heard? Noma isithixo sakhiwe ngegolide, asifiki kuyena, noma ngabe sakhiwe ngey'nkuni ezingabuni, kodwa asikwazi ukufika kuyena. Qhubeka. Haven't you heard? Do you not understand? Are you deaf to the words of God? The words He gave before the world began? Are you so ignorant? God sits above the circle of the earth. Nayindaba. The people below seem like grasshoppers to him. He spreads out the heavens like a curtain and makes his tent from them. He judges the great people of the world and brings them all to nothing. They hardly get started, barely taking root. When he blows on them and they wither, the wind carries them off like chaff. To whom will you compare me? Who is my equal? Asks the Holy One. Look up into the heavens, who created all the stars. He brings them out like an army, one after another, calling each by its name. Because of his great power and incomparable strength, not a single one is missing. Oh Jacob, how can you say the Lord does not see your troubles? Oh Lord, how can you say God ignores your rights? Listen, Have you listen, never listen heard? to that. Listen to that. UNkulunkulu lo ongalahlekelwa nayi inkanyezi eyodwa. Yeke ukuthi azimlahlekeli, uzazi zonke ngamagama. Hawu bazalwane bami. There's a kind of the God that you say. Kuthiwa lo nkulunkulu onjalo. Ungasho kanjani ukuthi hayi, njengoba ngisengxakini akangizwa? That kind of a God. Ukuthi ungasho kanjani ukuthi akangizwa? Ungasho kanjani ukuthi ungizibile? That kind of a God. Continue. Have you never heard? Have you never understood? The Lord is the everlasting God, the creator of all earth. He never grows weak or weary. No one can measure the depths Do of his that verse. understanding. Do that verse again. Have you never heard? Have you never understood? The Lord is the everlasting Is God, everlasting. the creator of all the earth. The creator of He all the never grows weak or weary. No one can measure the depths of his understanding. Note the emphasis of this prophetic declaration. Kuthiwa uma ukhuluma ngalo nkulunkulu, into yokuqala kufanele ukuthi akaphela amandla. Oh, bazalwane bami. Uma ukhuluma ngoSimakade, kuthiwa nje lento ufuna uwazi ukuthi uNkulunkulu ongaphela amandla. Hallelujah. Kuthiwa he created the earth. Man, akapheli mandla, akakhathali. All right, next verse. He gives power to the weak and strength to the powerless. Even youths will become weak and tired, and young men will fall in exhaustion. But those who trust in the Lord will find new strength. They will soar high on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. Bazalwane bami, uyabo bazalwane bami, according to that declaration of Psalms of Isaiah, you then have a picture of the uncomparable God. God who has no equal. God above all, above everything, above every man, above yonke into. Nikhona bazalwane bami? So you have a picture of this God. Lo nkulunkulu mkhulu kakhulu. So I'm saying to you, the picture that you have about God, iphakamise, magnify it, elevate it for the sake of the result that you want to have in life. Because ukusebenza kaNkulunkulu empilweni yakho kuncike esambulweni onaso ngayo. Isambulo onaso ngayo sakho ukholo lwakho kuye. So when you get home, look to this book and read that one again. Ubuke ukuthi who is the God that you serve? Because the aim here ukuthi angabi mkhulu uNkulunkulu, kodwa ube nemphumela engalingani noNkulunkulu wakho. So that's what faith will do, because faith will say lo nkulunkulu mayemngaka, nemphumela yakhe ayibe lapho. Because the proof of his greatness manifests with the results that you have into your life. That requires, bazalwane bami, ukuthi uyiqinise indaba yokuthi isambulo naso ngoNkulunkulu siyakhula. Ungafuni ukuma ndawonye ukuthi uyasindisa, sekuphelile kanjalo. Mbone udlule ensindisweni, mbone udlule ekuphileni kwezifo, mbone nje eqhubeka. In fact, when I'm trying to work on this thing, in fact, you see, the power that manifests into your life is nothing from what he's able to do. So the limitation is on your faith. And why your faith is a limitation, it depends on the revelation that you have. Niyezwa loo nto, bazalwane bami? Uncike ekuthaneni unesambulo esingakanani ngoNkulunkulu. Leso sambulo sikunikeza ukholo kuye, lolo kholo lukunikeza imiphumelo nayo. So uma uNkulunkulu umbuka emazwini akhe, mukholwe, isambulo sakho sikhule for the sake of the results that you must have in life. Yayibona leyo nto? Ngoba akufuni, in fact, akufuni ufike la khona ukuthi uma ubhekene nento kube khona i-second thought ukuthi khona into angayenza. It must be an obvious thing ukuthi noma ngabe ngilapha, uNkulunkulu khona into angayenza. uNkulunkulu is able because unesithombe, njengoba simbala lapha ku-Isaiah, ukuthi ukwazi kwenzani. I'm gonna take the next story, then after that I can khulula yobazana. Daniel chapter number 3. Daniel chapter number 3. We're gonna read a few verses. Just be patient with me. I thought, let me allow the Bible to establish the thoughts that I have. Isaiah chapter number 3. I want you to read NIV, New International Version, verses number 16 to 18. The story you know, bazalwane bami, kubizwa labafowethu abathathu after betholakala ukuthi abaguqa esithixweni esasenziwe. So now they are summoned to come to the king at where we are starting because banqabile ukukhothama kulesithixo. Verse 16 says, funda. Daniel 3, verse 16. Shadrach, Meshach, and Abednego replied to him, "King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to deliver us from it, and he will deliver us from your majesty's hand." I want you to note the boldness of the statement of the three guys. Because the king says to them, in fact, uma ufunda ngenhla, inkosi yababuza ngendlela yokubanikeza i-offer to change their minds. Ayithanga, anifuna ukuguqa ngenani emlilweni, yathi hayi, ngase kube kungamabomi, ngamanye amazwi yenze babe ne-second thought ukuthi hayi, ngathi senze iphutha or something. But this is their reply from that. Batshela inkosi ukuthi hayi Nkosi, khululeka ngathi la sifuna ukuziphendulela. Bese bechaza ukuthi why bangafuni ukuziphendulela kulo daba. Bathi noma ngabe sifake emlilweni, bese bethi the God we serve is able. Nikhona, bazalwane bami? They have a revelation that God is able. But khululeka ngathi noma ngabe uyasifaka la emlilweni, uNkulunkulu esimkhonzayo unakho. He is able to deliver us from it and he will deliver us from it, from your hand, Majesty. Look at the boldness of the statement. The statement is based on the revelation that they have about their God. Ngeke usho kanje ungamkholwa uNkulunkulu wakho. Nikhona? What I'm saying, this boldness yale statement abasenza ukuthi sizongena lemlilweni, uNkulunkulu esimkhonzayo uzosikhipha kulomlilo. The statement asiphume ekutheni bayaqagela. This tells of a revelation that they have about their God. And this is I like verses number 18. Uthini verse 18? "But even if he does not, we want you to know, your majesty, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set up." You see? Now, note again that statement. These guys knew that it all depends on his will. And as much as we know he is able, but we know his enabling ability depends on his willingness. So they said, "Okay, uzosikhipha." Base bethi uma engasikhiphi, bayazi ukuthi. It depends on his will. Uma engasikhiphi, khululeka. Usikhiphile noma akasikhiphanga, asiguqi lento yakho. Amen. Nikhona bazalwane bami? I'm saying awukwazi ukufika to that conclusion unless unesambulo ngoNkulunkulu wakho. Hallelujah. And then the story closes from verse 24 sehlike. So sesiqedile. Verse 24. Then King Nebuchadnezzar leaped to his feet in amazement and asked his advisers, "Weren't there three men that were tied up and thrown into the fire?" They replied, "Certainly, Your Majesty." He said, "Look, I see four men walking around in the fire, unbound and unharmed, and the fourth looks like a son of the gods." I want you to sithathe kancane kancane. He says siphonse abantu abawu3. Akuthi baphonsile nje kuphela. Bese babophile. Masibaphonsa. Nikhona bazalwane bami? Yeah, bese masibaphonsa bebeboshiwe. He says ithi inkosi manje ke mangithi ngiyabheka. Sengibona sebewu4. He says oqala sebethukululiwe, sebeqaqiwe. Bahamba emlilweni abasha, unharmed. And he said nalo wesithathu engimbonayo, wesine engimbonayo, ongathi indodana kaNkulunkulu. Nikhona bazalwane bami? He says siphonse abathathu kulo mlilo. Manje mangithi ngiyawubheka umlilo, ngibona obazalwane ngathi ngiyayibona le mystery kaNkulunkulu, this kind of a God. UNkulunkulu wasezulwini wayalela umlilo. Wathi emlilweni shisa izinto ababoshwe ngazo kodwa bangashi bona. Akuyamona uNkulunkulu. Ngenzela ukuthi i-expand the revelation that you have ngaye. Silokumbone uNkulunkulu ogidelwa kuphele lapho. See what he's able to do. Lo nkulunkulu yabona mawugqoke kanje makushala angeke ngathinteki. But lo nkulunkulu wayalela umlilo. Washisa ibhande. Oh. Kuthiwa babonakala behamba bekhululiwe kulezibopho. And the second thing emangalisayo ukuthi la emlilweni abahamba khona umlilo uyavutha kodwa bashi. Walking around in the fire unharmed. Verse 26. Nebuchadnezzar then approached the opening of the blazing furnace and shouted, "Shadrach, Meshach, and Abednego, servants of the Most High God, come out, come here." So Shadrach, Meshach, and Abednego came out of the fire. I want you to note the declaration and the revelation that inkosi yabanayo emva kwathi izenza ujikelele. Yathi mayibona lento yathi angivuma uNkulunkulu wabo. Ngimvume nje ngibatshele ukuthi you are the servants of the Most High God. So la eBhayibheli bakhona uNkulunkulu kodwa owenu mkhulu kakhulu because lento abayibona abazange bayibona emlandweni kade babefaka abantu kulomlilo lento bayaqala ukuyibona. Next verse lo sivale ngayo, verse 27. And the satraps, prefects, governors, and royal advisers crowded around them. They saw that the fire had not harmed their bodies, nor was a hair of their heads singed. Their robes were not scorched, and there was no smell of fire on them. Bazalwane bami, note the report. Note the report. Government official came. Mayefika kubona athi hayi yini lesibonayo? Umlilo awubathintanga. Babebona umlilo, umlilo awubathintanga. Okwesibili, inwele zabo azishanga. Nikhona kodwa bazalwane? Okwesithathu, izingubo zabo azishanga. Okwesine, abanuki ngisho intuthu. Siqedile for today. Isambulo naso uNkulunkulu sizokwenzela ubufakazi nawe ngeke uchaze ukuthi kanjani. The boldness yokuthi but our God is able. Then God had to prove himself to be able. But ngizoyiqala nje besangena. Ikhulume nomlilo ukuthi umlilo qaqa izibopho. Bazalwane bami, uma umlilo uqaqa lezi zinto ababoshwe ngazo, kodwa wenza isiqiniseko sokuthi uboya abushi. Oh, ngathi ngiyayizwa leyo nto. Ngesikhathi kuqaqeka lezi zinto ziqaqwa umlilo, kodwa into emangazayo, lo mlilo awushisi iziboya. UNkulunkulu okwazi ukuhlukanisa. Have a revelation of who God is, then you'll see what's going to happen. Sikhulise isambulo naso ngayo, sikhulise so that even before you face anything, you can boldly make a declaration, "My God is able." So uma lapho uthi, "Hayi, okunye ngeke ngisakufakaza, kodwa ngicela ukunazisa, my God is able," bese uNkulunkulu khona ususuke wamemezela what I am able. So sekufanele ngibaprove bonke labo ukuthi cha, uqinisile, might I am able. So uyaleza umlilo ungashisi, so yaleza umlilo nentuthu, ngitshele ngithi uyoluka ngaphandle, ayibona ngaphakathi emlilweni, kodwa kunoNkulunkulu who's able, and uNkulunkulu that is able masenza nawe uyofuna amazwi okuchaza, ungazi ukuchaza kanjani. Bengiphakathi kodwa ngishanga, bengiphakathi kodwa nginuka intuthu. That what is able to do. When you grow your revelation on who God he is, into yakho seseyigalani, kuyokhanya kumnyama, ngoba kuncike esambulweni onaso ngaye. Hey, bazali bami, kuncike esambulweni onaso. The revelation that you have about God iyona ezokwenza ukuthi ube nama-declaration owenza prior. Abakangeni emlilweni, kodwa bathi, "Hayi, is able." Bazali bami, lela vesi alithi siyahlambuliseka, lithi uNkulunkulu wethu, our God is able to save us from this. Abathi sezwa kuthiwa, bathi siyacabangela, bathi khululeka, ngathi our God is able. So leli gama la God is able kwase kube lona lihamba phambili. Abasahambi kwenye indawo, sebehamba in this confidence, sebehamba kulesi sibindi sokuthi he will have to prove himself able. It all depends on the revelation that you have about God. So if your faith has to work, khulisa isambulo naso ngoNkulunkulu. Ungazibambezeli bantu basekhaya. Because you must have results in life. So grow the revelation through reading the scriptures, listening to the proper teachings of the word of God. Because you can't, bazalwane, you must have a desire yokuba nobufakazi uma kaze buzwakala. Oh. Bazalwane, I had a discussion with another good friend of mine. We were talking about the statement of John. Mayivala incwadi yakhe, osirekhodela ngoJohn, uthi zinkulu kakhulu, ziningi izinto ezenziwa uKristu, so much that ibingeke ibe khona incwadi eyanele to record them all. So the ones that we have in the Bible is just a few. Uthi ukwenza ungaphezu kwalokho esikuzwa leBhayibheli uJesu akwenza, but uthi uJohn bekunganele, uthi ke kodwa wabona ukuthi akubhalwe le lokhu for our faith. Khona bazalwane bami, uthi these were written so that we believe that Christ is the Lord, kodwa ngokwe-experience bona babehlezi nayo, kwakuwumhlola after mhlola, mhlola after mhlola. Ikhona bazalwane bami? Kuthiwa uma ukhuluma ngoJesu, because history, I'm just sharing this with you, kuthiwa uJesu ukhule nobaba wakhe uJoseph. Ubaba wakhe bewumbazi wamajoka. Ungazi amajoka, nizokwazi khona lento yenziwe emafamu yokubophela izinkomo kulinywe ngazo, konke efakwa la kuthiwa yijoka, namahhashi lawa adonsa izinqola, lento efakwa la kuthiwa yijoka le kanje. So uJesu besiza ubaba wakhe uJoseph benza lamajoka. Alright, manje i-history ke akukho emavesini. Kwi-history kuthiwa ijoke lakho uJesu belingasindi ezinkunzini masidonsa, bezivele zidonse kalula, so much that abazothenga bebebuza ukuthi undodana liphi kade lenza. Bathi ke ama-scholars athi njengoba ethi, "Phonselani kimi," Ijoka leli bese nithathe la. Uthi uyithatha lapho lo. Uthi wayekhuluma kubantu abaziyo. Amen. Ukuthi kwakwabazi ijoka elihlukile. Manje njengoba ethi phonselani kini. Hallelujah. Hallelujah. Manje John is saying to us, hayi ayibhalwanga yonke into. Lokhu kwabhalwa ukuze sikhona. So I'm saying to you, you must not be limited kulokho osuzwe bethu uyakwenza. Usenza nangaphezulu. Hallelujah. Oh, Jesus. Ngikholwa bazalwane bami. Ngiyacela kukhulisa ukholo lwakho ungaloku ubheke lezi ndlela ekuthiwa wenza ngazo. Khona yakho. Which has to be your personal testimony. Lento angizange ngezwa kufakazwa ngayo. Kodwa ngiyamkholela uNkulunkulu. That's what happened with the woman with an issue of blood. Akezwanga ngoJesu othintwayo. Wezwa ngoJesu othinta abantu. Kodwa ukholo kuyena ngathi uzoba nomfakazi omhluli. Uzothintwa uwe bese kuphila wena futhi. The revelation that you have about God will tell of the results that you shall have. So the limitation to your life, the limitation to your faith, ukuthi uNkulunkulu ubani kuwena. You see? So, ngathi wonke umuntu angathandaza, Nkosi, I pray for a continuous revelation of who you are. Because once ngaqonda wena, kuyolunga indlela. Once nganesambulo sokuthi ukwazi ukwenzani, ungubani, indlela izoba lula. Ikhona bazalwane bami? We're gonna see how far we're gonna take next Sunday, next Tuesday. But I wanted to put an emphasis on that. Grow the level of the revelation that you have about God. When you grow that, your faith is strengthened, and watch and see what you shall have as results into your life. Amen. Amen. That's all for today. Hallelujah. That's all for today. Oh, bless I the pray name of that the Lord. uNkulunkulu by His Spirit that He made me find this message. When you get home, you look to the scriptures. Umbuke ukuthi ubani ukwazi ukwenzani. Ubone yonke imihlola ayenzayo. And may your faith be strengthened from there. Amen. Let's close our eyes. The eyes are closed. I want you to look at what the Lord said to us namhlanje. And cry from your heart, Nkosi, all that I might know you. That's what Paul says. Uba ngikwazi wena namandla ovuko. Father, in the name of Jesus Christ, I pray. Namba abantwana bakho. Qhubeka nomyalezo wakho until from it they have positive results. Until from it they are not limited. They have no boundaries. Until life is easy for them. Until all their prayers are answered. I pray that you be magnified into their lives. Balekelele ngomoya wakho ongcwele, Baba osezulwini. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Thank you so very much, bazalwane. Let's receive the offering, then after that, so sesiqedile kwanamhlanje. Umukhulu Sima.